Pai dah jongo kena, tak iyo inyo no. Oi Tuan Panimbang Duo, kito talah tibo di siko, iyo di Gunuang Kelok Tigo. Payah kito basiap dahulu, Tuan. Kito dek tando urang panyamun. Dek kanduang saedar janela, kanalah pitaruah dari ayah. Patahlah rantiang tigo patah, minumlah aia tigo ragok, kok iyo tu nyo urang panyamun. Manolah mamak nan barampek, aluran diri badan ambo, panimbang dunia urang imbaukan. Dagang urang kuok jo bangkinang, mudo urang salo aia iri, iyo korong kampuang ambo. Mamak kok lai urang panyantun, tapehkan kami dari siko. Iko urang panyantun, ang tinggakan karajo nan mau, dah lapeh urang. Iko bali macam kulik kareh, ang tinggakan karajo nan mau, dah dijancang bali panjang. Ai, jangan macam tu, jangan macam tu, bawa. Ang tinggakan karajo nan mau, pulang. Manolah kalian nan marampek, mangecek sarupo anak ketek, bakato sarupo urang gilo. Cantangan puro jo isinyo usah kalian sabuik, bacarai nyawo jo badan baru kalian dapekkan puro. Lai tahu ang? Badosa angkak maronda. Alah. Maronda, angkak maronda. Agak licin. Licin, ya. Mana tam? Lagi ya. Oh, alun. Eh, bakanyang dulu. Kalau ado cuek je tadi. Ha. Maronda, Tam. Maronda. Maronda, ha, maronda. Maronda. Cuek sakali jadi obat. Eh, Kata sosak tu, ganti aja tadi. Ha. Pusing cuek, ha, tu ah. Oneng, Tek. Eh, baidaknyo dah. Maronda, Tam. Maronda. Maronda, Tam. Maronda, Tam. Mati ang, Tam. Mati ang, Tam. Mati ang. Woi. Maronda, Tam. Mangucap. Mangucap. Agi, agi. Bola tu, ambiaklah dulu tu. Cari ongok lu. Mana mati? Kan, sudah itu kan, oh, biru. Ha, sudah itu sakali. Sudah itu. Yo. Pisau biru, wai. Eh. Pisau. Caro mak pisau, pisau, pisau. Ayo, pisau. Alah. Elok mu bali ko. Maronda aja biru. Maronda. Jadi kok kuatnyo pisau tu. Kore tu, ha. Eh, nampak dia ni. Ingat nyak lu. Wah. Siapa namo ni? Siapa namo kau, eh? Babang. Babang. Siapa namo? Mano kola? Oi. Oi. Iko ah. Iko. Iko ah, bang. Ini ayo belum. Nanti lah dingin. Sudah lah itu, Kak. Nanti dingin. Ni nak bunuh lu, ku lopeh lu. Ni abang lagi. Lain mati boleh. Lopeh ku boleh ni, cik. Mano tingga, Dik? Apo namo? Apo namo? Hah? Alah, sudah ya, tukang. Batiknyo gua. Hah? Elok ni, beri, mau jalan pindah. Dah. Dah. Apo namo? Tapi dah ciek-ciek, mau ni. Ini lah bapokang tu lah, Upin. Nah, ini lah merayu, oh, je lah. Ajar lah, Nyik. Tolong deh. Ini, oh, lu ni. Nak, leh. Ganti lah dulu. Nak, eh. Tu manyudah lah, Nyik, leh. Kalau mati. Ha. Dah mati dah baduo, kau mangok cari ado dah. Ado dah, ado dah. Ai, nampak ni. Eh. Aduh, aduh, lai. Hei, jangan pulang. Pulang pulo tu. Pulang lai. Oh, pulang. Pulang, pulang, pulang. Eh, dia nak kena. Ai, kau ni. Apo kah? Jangan jaman ni. Ha. Ya, aku. Masih balado. Ha. Awak semua awak itu. Eh, ya Allah. Nampak urang baun samo ni. Alah, itu juo ni. Udah lah, Ken. Dak leh, Ken. Pulang lagi, leh. Eh, lagi monang kami lagi. Dak. Yo, dia bodoh. Sono nombor duo dah, Kak. Lah yakin amak ko? Eh, masih tuo ko, Mak. Mano kan? Nya, eh, nya. Wes. Alah, Mak. Ha. Mati lah, Nyik. Iya, ancak bona, Nyik. Iya, iya. Eh, sirak bibia, Nyik. Bola, Nyik, Nyik. Woi, binatang, binatang. Oi, pisau kau cari, ah. Ha, nyo ado di rumah. Alah, kaduo nyo bagi ni. Eh, itu lain. Ha. Baik, baik, baik. babini, eh. Tu kudu bang den nan ambiak ko, ye. Eh, ko lah sanyado kaduan. Ah, buliah ko. Wah, kadubang dak ado leh. Oh, guru. Guru yang. Ai, teman. Oi. Olah mati ni. Baronda ini. Baronda ini. Baronda ini. Ah, tuak, baronda ini. Ah, tuak. Iya, tarik aja dah. Ah, ini tuak. Ini tuak. Ayo. Lope. Lope. Ini, ini banyak apa, Kak? Sama ya. Urang Pinang nak nyampe dulu. Hah? Urang kumpul tu. Jadi pinggang ni ya, wah. Eh. Dah, sudah, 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 sudah. Eh, ya. Ni abang ni. Tangga dah gua. Oi. Oi. Ah, dua. Alah. Alah. Ini lah masuk situ lah. Tujak ada lain juga, tujak. Ha, ha, alah, alah. Oi. Puro ayang, Beb. Eh, puro ayang, Beb. Kini ulo bana cakap. Elok-elok an, Panglimo. Banyak. Elok-elok an. Oh, di puro. Ha. Tu ndak elok-elok namo. Dia ndak pandai elok ni. Minum, ya. Ko dari mata air cinta ko. Minumlah saketek. Oh, Dik. Puro, Dik. Kami buruk-buruk nyo. Ko ya, Dik. Ko ilakan puro, ko nyak. Mintaklah, Tam, Tam. Inyiak kan urang nyudah, kita mintak. Eh, iko nan ka baok pulang cako, ah. Ha. Iyo. Tapi ko baok pulang cako janji nak. Iyo, indak. Di ma ditinggalnyo? Kok bisu paja? Ini nan pandai kan? Ame lah, apo namonyo? Apo namo? Ha, apo namonyo? Yang ni. Iko mintak yang ni. Ayo, ko, ko. Dua ado ni. Ko dua aja deh, ko. Bau ni, ni. Manolah mamak nan barapek. Usah kini sekolah pulo di sini. Manik. Apo ko, Nyik? Nangih, apuih mato lu. Aneh. Biarlah, Nyik. Selfie, Nyik, je lah. Dah, Nyik. Ah, olah. Olah tu, dia lah nyo situ. Pulang awak lai. Kalau mini nyo tambah je lai. Den agiah, den kecek guo. Nak, nak, nak. Olah dapek pulo. Olah. Mano? Ai ko, ai ko ni. Mano? Langkau banyak. Ayo lai, gilek-gilek. Yo, bagi dia ngau. Ah, jadi. Ah. Kelok Tigo Gunuang Malipek. Daerah Pangkalan Koto Baru. Rasa pakat panyambu nan barampek. Antam karam dalam lalu.